Hi. Hi everyone. What's up? Isangit Hangin na sa Christmas tree. Sagway Pasko. Ika ang sunod. What you should go to Bataana? Why? Biyag ng ating mami. Gaping kami ng mami. Biyag. Nalala, Kuya Ocean. Biyag na. Biyag gano'n mong lulo. Ngayon mong papa. Doon ko lagi, para ang tubigan. Ata ya? 11 bakit pa ulit? Lakaw na. Aya. Minitaw? May doorbell. Hi, Saturn. Your rings look extra sparkly today. Y'all are too sweet. Wala kay sunblock pa. Shiny ice chunks to the Rocky Picnics with us. Hey! Come help me with me. What the? Your hula hooping skills are electrifying. Are you trying to look cooler than me? Are you trying to look cooler than me? Yeah. Yeah. Ocean! Kalmata ka, mag-pwedang call. Shh! Dagat. Margalyo! Margalyo! Kalma kayo, tag-ias resort, no? Ya, ipasend ni Saira ha.
Hello. Hello. Hello, Miggy. Rar. Rar. Kapoy siya, ligo. Di na mangyayari ulit. Ako papayag nang di ka mauuwi. Pag nagpalagabog na si ate. Asa mo pa dong? Video mo gud. Asa mo pa dong? Nag-init. Ba't naman siya na ay bayad mo ka na? So, ato tag beach. Alas 11, alauna sa tutok. Alaw nang tutok. Ang confident na katinat na ako. Atika gid mi. Atika gid mi. Thank you, sir. Wow, Inday. Going to the beach. Saan man to? Ay, na biyahe. Uwa pa na mama, uwa pa. Kiyay na ron. Ah, Laki na sa lunan eh. Ubani dito din. Dito. Balik banget tuh. Itu Inday. You can love me better, I can love you better. I love me better, I can love you better. Biya ka na uban nila. Kain dayo. Tapang ka na sa outside makaano to dito din. It makes me happy. Dance, Inday. Do it, do it. Night and day. Ana. You're my all-time lover. Do it, listen to Ay! it. Nay! Nabigan! Nay, nabigan! Like there is no other. Touch by touch. You're my all-time lover. Where are you, Jacinta? love? Bubbles. Bubbles, love. Ay! Kaloy sa kung anak ko. Duka ka lang ka. Duka? Ali, ali. Hindi lang ka ni ma'am. Natuloy siya. Naki-sounds lang. Huwag ka nalipay, love. Ano ka nalipay, Inday? Ako nalihan sa beach. I know, ha?
kalami as dagat Luwan man siya. Kami as paminaw kamot ay. Eduka, eduka. Eduka. Ala. Wala, nagkatulog na. Abilis Donostian. Opia. Opia. Ala, katulog. Tulog na noon. Ala. Iya. Ang kuan ha dalunggad eh. Dan. Mia. Iya. Basta na yung lawas. Basta na yung lawas. Bigla na. Ulo na lang. Ay, ikaw na na ulo ma? Ayun lang? Kaya. La. Yun na yung bawd ha? La. Kalami. Ay, wala naman na cry. Wala naman na cry. Oh, mana po. Enough na. Enough na. Mia! Tala siya ko na. Baba! Ah! Nice! Ay, she's nice! Nice na beach! Sarap! Tignan siya. Ay, naku! Cellphone. Yes, dagat. Ha? Ang tiil ay. Wow! Sila kayo. Yay! Yay! Ginanon siya. Yes, dagat. Basta naka. Beach! Ito na beach! Sige ko.